Cok, kalau lagi bengong gini, kalau ada yang gaji enak kali ya? Wah, lu siapa yang mau gaji, bro? Mau bengong gini doang. Ya kali aja, Cok. Ada yang gaji kan? Mana deh, belum kerja, baru ada yang gaji. Bengong begini mah ya. Kali baik kan? Udah buset deh. Ngapa lu bocah bengong bae? Masih muda lu, buset. Lu kagak tahu ceritanya. Masih muda pada bengong bae. Makan dulu, makan dulu, makan dulu. Pada bener. Ganggu orang mau lapar ngayal ini. Mau sih, Bang? Buset. Lagi ngayal. Ini apaan? Temulawak. Itu namanya kalau diketahui namanya Orson. Buset, Orson. Namanya Orson. Tahu udah, gue pengen lanjutin ngomong lagi. Ngayal. Masih pada. Oh no, dia Ya. lagi ngebayangin. Gua lagi ngayal nih. Gua punya rumah gedong. Hitungannya apa namanya? Kontrakannya bereret. Dan gua punya istri montok. Wah. Gua pengen begitu. Baca lu mah. Punya Kasih bini tahu. montok. Ya. Yang gua Jorok pikiran lu dah. Deh bujuk buset. Agak jauh dari selangkangan. Buset. Oh. Coba dah lu. Lu pasti kepengen juga kan? Iya Coba deh, sih. coba Ya, deh. kalau ada membagi dah. Iya, coba lu bayangin deh, coba lu. Emang enak Enak sih bener bayangin. emang. Enak bener. Bujuk buset deh. Bocah ya. Lu mikirin bini montok. Lu mikirin apaan? Apaan kayak lu pikirin? Utang kayak lu pikirin. Iya, mendingan lu nih lu pikirin nih, lu menghayal tentang janda montok yang kaya. Buru-buru janda kalau Buset. dapat nenek-nenek kisut. Ya lumayan, kita ke banyak. Itu kan bentar lagi udah mau gitu kan. Iya lumayan unboxing dikit mah. Unboxing dikit ya. Buset, dah lu pikir HP, unboxing, unboxing. Apa-apa pikir dikit. Ya, coba ya lu menghayal enak Apaan bener. deh lu pikirin Apa lah. yang lu pikirin enak Apaan ya? Jangan ganggu-gangguin gua. Iya, jangan ganggu. Lu bayangin enak-enak. Gua udah lagi seru nih. Serang, lu pada ngapain bengong-bengong bae? Siapa sih? Buset. Lu nggak tahu Gua siapa? Nggak tahu siapa emangnya. Emang Bocah-bocah kayak lu yang harusnya tahu gimana. Buset, buset. Jangan, jangan, jangan. Udah. Polisi yang men. Iya. Ini kita Ngapain kayak habis pada bangke lu pada borgol-borgolin pada Asbak, asbak ini, asbak. Ini kantongin aja boleh, kantongin aja. Itu dia. Ini ada lu gua pernah nawarin gua ngadan ada ini. apaan tuh putus Udah boleh nggak ada, udah Dia nggak bilang ada. nggak ada. Nah, kalau kita gua boleh dah, ayo dah kita ngomong Iya, baik-baik. iya, iya. Ada apa sih, ada apa, ada apa? Dulu Pak, enak Pak. Biar enak. Oke. Ya, nah, mungkin enak Pak gini, ya kan? Ada apa emang ya? Ini ada rokok Pak, ada rokok, ah, rokok Pak. Nih, Pak. Nah, Ini rokok siapa nih? rokok. Nggak tahu siapa ini, siapa aja Rokok ini. saya, Pak. Kalau emang ada mah isep aja, Pak. Saya Pak kalau ada. Pak. Sesuai bener rokok udah habis lu lagi ke gua. Ini sih. Gimana ceritanya? Lu main rokok, gue disalahin. Oh, ini maksudnya Oh, yang ini. itu. Oh, iya, Pak. Pegel Pak. Aduh, udah, usah. Slow-slow bae, udah, met. Tenang aja. Dari mana, Pak? Dari mana, Pak? Di mana Pak? Biasa patroli. Oh, patroli Pak. Iya. Patroli apa Pak? Patroli apa, Pak? Ya biasa lah kalau ada ngumpul-ngumpul kan kita nggak tahu namanya orang pakai apa enggak kan. Oh iya Pak. Lebih baik kita mengecek aja. Kita kagak mati Pak. Kita mau orang make, Pak. Ya. Kita cuma Paham gue juga, cuma kan namanya gue sebagai anggota mengecek aja. Oh iya benar juga sih. Benar juga, Pak. Benar Iya juga. Pak. Kita mah cuma lagi ngayal doang, Pak. Kayak lu. Masalah hidup. Masalah hidup. Yang satu mikirin bini montok, yang satu sama juga. Ini mikirin utang. Aduh. Pak, Kapan lagi Pak? Emang begini lagunya. emangnya buset deh. Tadi kan saya habis istirahat, Pak. Bingung. Waktu bisa. Covid. Nah, iya juga sih emang nih. Kopi. Kenceng mana sih emang? Oh, Pak. Orang tahu. Buset ini. Bapak emang dari mana, Pak? Lo Ya, patroli dari mana? Biasa. Emang kalau patroli ngapain, Pak? Ya, jadi kita ngingetin, menghimbau masyarakat. Oh. Oh, begitu. Ini kan gua lagi ngomong nih. Makan dulu, Pak. Makan Ya, dulu. ya. Ya masa gua bakar dewe kan? Bapak ini dibakar ya, Pak? Sorry nih ya. Ini abis ini makan, Pak. Iya, Pak. Abis ini makan, Pak. Ini Makan dulu, makan dulu, makan dulu. Makan dulu. Dia bujuk musrak. Satu-satu. Si rokok, Iya, rokok, Pak. minum. Ini sih. Iya, ya, Pak. Ya, Apa emang kayak habis lu pada make Ada, udah Pak. ada Pak. Udah cek urin aja deh gimana nih. Ya, saya mah mirip Pak Murin. Oh. Bisa-bisanya lu. Osor. Iya, Pak. Oh, semua. Kalau dicek lu boleh lah, Pak. Iya, emang cuma makan doang tuh, Pak. Itu mah. Bener nih ya. Alat jadah, Pak, pakai begituan. Alhamdulillah, Iya, ya. dosa, dosa larang. Jangan sampai anak muda pada pakai narkoba. Nah, betul, Pak. Betul, setuju. Ngerusak otak, Pak. Nah, iya, ngerusak Ini nih, otak. gua demen nih pemikirannya begini. Temen saya, temen saya. Buset. Emang Dia muka bandar. Nih, Nggak Pak, apa-apa. dari rusak dari Ngulon, no, Iya. sampai ngidul, saya tahu semua. Nah, Pak, ini Pak. Lo semua kenal saya. Orang ada obatnya bisa nih bocah ya. Saya semua, Pak. Iya. Tukang somai, Hmm? nggak kenal Ya. sama saya. Bikin malu gua aja lu, ah. Nggak tahu. Malu gua aja lu. Buset deh. Ya, kita mah emang kita ngejaga kampung kita nih Pak nih ada narkoba. Bagaimana sih Pak cara solusinya nih supaya generasi muda biar kagak kena narkoba? Terjerumus Iya. juga. Namanya pergaulan kan, Pak. Pergaulan kita nggak tahu Mana-mana. apa kita harus ngisi kegiatan atau gimana untuk anak-anak mudanya. Saran dari kita nih ya kan, Ya. kita kan juga ya namanya masih muda juga, Nah, iya, Pak. sama juga Betul, masih iya. mau main-main. Benar, Pak. Cuma ya sama narkoba kalau bisa jangan. Iya, Pak. Siapa? Siapa? Rusak banget. Benar, Dari Pak. agama udah haram, Nah, buat nah, diri lu juga bakal rusak. Nah, Ngapain? Benar, Pak. Cakep ya, Lu, Buset. aduh, apalagi nanti lu kalau udah berkeluarga, kasihan anak Bener, lu, Pak. kasihan Bobo. bini lu. Duit kan mending beli beras daripada beli begituan, Pak. Nah, Dan mikir bini dulu deh, Pak. Gawe apa belum? Iya, itu dia. ya kan itu kan kalau semisal, deh, Doain, Aman. segala kalau doain. Borgol, ada borgol. Borgol, borgol, borgol. Nih, borgol. Emosi mah cuma ngadu sih. Wah, anjrit. Nih bener nih bocah begini. Ini enggak, ini karena kebanyakan utang. Oh. Pikirannya gitu, Pak. Makanya jangan, Pak. Anjay, suka. Boleh, Mahal. boleh, boleh. Oh, Boleh. beli di mana? Itu beli di Jonggol. Di kampung kan susah nyarinya. Iya, iya, Pak. Mahal tuh, Pak. Supri itu, Pak. Bukan Cuman supri. itu boleh nyolong, Pak. Iya. Ah.